on Eesti ajaloolise mõõgavõitluse legend, Eesti ajaloolise mõõgavõitluse Muhammad Ali, võitleja, kelle võitlused ei ole mitte ainuüksi põnevad, vaid ka esteetiliselt ilusad ja huvitavad vaadata. Väga puhas tehnika ja suur mängulust, mis sellega kaasneb. Aeg, oled sa valmis? Tegatab? Fighters, ready! Ja Tiagre on siis oluliselt pikem kasvult kui skeegolf. Väikes kasvu võitlejal on pikakasvulise vastu oma pead võrdlemisi raske kaitsta. Ja peakohtunik näitab, et ei tohi vastase peast kinni haarata, ei ole reeglite järgi lubatud. Reeglitega on lubatud siis puhtad ja tugevad löövid, lubatud keha piirkonda, löögi piirkonda, milleks on siis kõik piirkonnad välja arvatud kael, põlve, õndlad ja kube, keelatud on torked. Ja vastasest kinni haaramine ja löögid käte ja jalgadega. Ja aeg. Ja võitis Tiagrean. Tiagrean on neljandat korda Pärnu Hansapaadi rüütliturniiri võitja. Ja võit tuli seisuga 22-13. Neljandat korda on Tiagre tulnud Pärnu Hansapäeva.